Денешниот гостин е човек кој што обожава старки и нема да зборуваме за мода. Ни гостува музичка легенда, гласот на црвена јабука и човек сакан од многу генерации. Дражен Жерич Жера. Музика ти треба и кад си сретен и кад си несретен. Косата секогаш иста, насмевката наместена, а алда му е. Правиме муабет за животот, пречките, проблемите, рок-н-ролот и нормално како се направени хитовите. Дуго нешто те настало. Нова епизода 1 на 1, сезона 17. Добре дојавте во уште една епизода од 1 на 1. Денеска имаме посебна чест да угостиме една жива легенда. Доаѓале многу во 1 на 1 овие изминати 17 години, ама еден човек за прв пат доаѓа и тоа е сега човекот кој седи спроти мене. Жера, добре дојде. Dobar dan tebi i dobar dan svima koji nas gledaju. Evo, drago mi je da sam prvi put došao. Znači, nikad nije kasno. Така е. Дојдовме да промовираме концерт кој што ќе се случи по повод 40 годишнина од Црвена јабука. Da, u vezi koncerta došao bi ja onako inače, da vidi kako si ti posle 17 godina, pa rado 40 godina posebne grupe Crvena jabuka i Skoplje moralo biti, dakle, na toj. Концертот е на 29.11. Борис Трајковски, Скопје, Македонија. Кога ќе чуеш Македонија или кога ќе ти најава треба да одиме во Македонија, на што прво ти текнуе? Што прво? Pa prvo se sjetim pjesme, vina i dobri ljudi. I dobre hrane, recimo. Tako da, 18. godina moja, Arsen Dedić, ja, hotel Bristol i nas su pratili muzičari, 2 dana su nas pratili uz pjesmu Ako umrem ili zaginam. Od Jonče Hristovski. Pa da, ali to je nama poslalo himna jedna, i tad sam zavolio stvari. Ako umrem ili zaginam. Nemo da me žalite, napite se rujno vino, skršite gi čašite. Ne, znam ja napamet, te skirajsti. Vidi, ubava pesma, stvarno. Tako da, sviđa se mentalitet, je sličan Sarajevu, tako da, Sarajevo opšte grada iz Skoplje, vidiš i ti se veselo, mi smo opušteni ljudi. Volimo sve što vole mladi. Tako. Super mi. Imaš golemi prijatelji u Makedoniji? Pa imam, ja sam imao još u vojsci, dakle, smijem reći, mena nije reklama, mislim. Evo, pozdravljam Ljubčo Kajević i Zoran Dinovski. Još kako pamtim, to je bilo 83. godine. Bili smo u vojsci, sam bio klinac, a oni su bili već u 28. godini. Dakle, ako meni sad 60 godina, njima je 70, dakle. Prijateljstva inače imamo i posle koncerta, već su postali prijatelji s ljudima. I drago mi je uvijek doći. Dobro, imaš i mnogo fanovi tamo, rava, niz godinite. Ali, što ja kažem, slična je Bosna i Makedonija, valjda što manje imamo, mi smo sretni. Šalim se. Mislim, srce nam je veliko, dakle, ja kažem, mi smo znali u Sarajevu ratu, kad sad porediš, imamo 10 maraka, pa podijelimo svi ti 10 maraka, pa opet niko se ne svađa, niko nije nervozan, ideš dalje u drugi dan i zdravo. Ама си терал Жера сегде си бил. Прес како правиме муавет ми каже и за во Нов Зеланд повеќе пати дека си одел. А сите луѓе кога доаѓаат на Балканот генерално, ајде да кажеме, ама посебно ја издвојуваат Босна, Македонија, кажуваат за таа некоја доброта на луѓето, ова што го кажуваш ти. И ние кои што живееме тука често пати мислиме дека ни прават лице, дека ни прават филм некој. Dobro, pazi, ja ne mislim ništa mijenjati, ne volim da se i Makedonija mijenja. I uvijek kažem, voli za Halda pokojnog. Dakle, ne znaš nikom reći ne, uvijek je da, pa i svjestan si da uvijek na to je štetu, ali uvijek voliš učiniti ljudima. To ti je to srce veliko i to je to. To je dobro, pa. To je u kraju priče dobro. Жера, веќе ситниш 7 деценија, 60-ка направи. Во која фаза, знаеш, сите имаме фази од животот, некакви. Сега како си се гледаш себе, со која фаза си? Pazi, mozak stoji gdje je bio 80, a tijelo stariji. Mozak je, valjda, taj organ koji ti čuva, taj duh i ta aura, tvoja duša. Jer gleda na papiru, ja sam prvu ploču izdao sa 20 godina, a sad mi je, dakle, 40 godina benda, 61. godina prošla. Pa bitno ti je šta ti u duši, u glave, ali nama ti je sreća što nas, evo, danas sam te upoznao, pa mi je nešto život ljepši. Vidim normalne ljude oko sebe. Što danas rijetko, recimo, bili smo jedno lijepo kafani, nije ga reklamira, ali moram reći da je to čardak. Gdje nas je ubio od hrane, evo, misli pozitivno. Da. Dakle,
jednostavno, jutros je bila kiša, evo sad je i sunce vani, sunce kod tebe u studiju, mislim nije studio sad sunce, ali noć ili dan, ne znam kada će biti emisija, ali dobro, sve super. Сите овие фазиве што ги спомнувам, знаеш, си имал сигурно фаза кога си бил онака баш рок-н-рол до крај. После си станал, не знам, татко, после... U Sarajevu ti išlo, dakle, bila ti je kafana Parkuša, gdje su sjedili Indeksi, Kemal Monteno, Zdravko Čolić, dakle, ovo je stara garda. Mi, klinci, smo stajali okolo i čekali kad će kome nestati cigara, on sjedili tamo. Ili po cigare, ili po ćevapi, u lopitu, dakle, ko prvi, pa onda možete ima malo zastoja sjesti. I tako dalje, ali mi sad bili u fazi duge kose naušice, Purple se skiduo, rock and roll, dakle, teški. Da. Onda ti Davorin Popović kaže, nema kruha od toga. Nema od rock'n'rolla. Pa mislim. Mora da evoluiraš. Pa pita Zelite Jagoda, nema kruha od toga. Mislim, ima, ali nije to. Da. Ali prvi problem je bio kad su mi pokojni Richel pjevač i ja, imamo golfa, imamo sve, a nemo para. I kaže o meni, imam jednu pjesmu, kaže, nećemo njima puštati ovim rockerima, zvala se Bježi krišo s prozora. Odlična pjesma, vrvna. Pop pjesma koja je nas krenula u tom pravcu. Dakle, Davor nam je rekao, pjevajte ljubavne pjesme, to je, dakle, nema vijeka trajanja. I mi smo krenuli neku ljubav i život i tako krenula Jabuka. Povod je bio da možemo imati za gorivo, za golfa, pa da možeš kupiti Marlboro, da možeš od staraca uzimati. Znaš, dakle, život 18-19 godina, treba ti para, nikad dosta. А Жера, какви беа 70-ти години во Сараево? Знаеш, ако си им зборел, да речеме, на керките, кои што се веќе се големи девојки, окей, ама кога биле помлади и те прашувале, тато, какво беше твоето детство, тоа време, какви беа 70-ти во Сараево? Па Сараево, пази. И Мостар, добро, целото тоа детство. Пази, dakle, Sarajevo ti je bio grad, ako si imao golfa, imao si sve. Sve ti je bilo na dlanu. Mislim, moraš odmah objasniti nekad golf jedinica koji se pravi u Sarajevu i Dvica, da danas bio, ne znam, neko auto daje, neko najbolje. Dakle, sve si imao od prolaza, po pijaci, imao si pred kafiće ga parkiraš, sve su koke tvoje, misli, to ti je normalno. Da, odlično. Dakle, jedna vremena totalno drugčija od ovih današnjih. Nije to tako davno bilo, ali prošlo puno vremena, tehnologije se promijenile, dakle, kad pogledaš golfa jedinicu, njegove dimenzije i golfa zadnjeg osmicu, dakle, to je nebo i zemlja. Mene su moja djeca pisali, da li sam ja na kamenu pisao, znaš, u školi. Dakle, imam curce 17 godina, blizanke. Dakle, njima je nepojmljivo to moje doba i kako je škola izgledala, da li je kamen bio ili teka, pa ja pokazao telefon iz 80-ih godina pa se smiju. Dakle, crno-bijeli televizor, tek početak televizora u boji. Pa po mene to kad gledam sad sve ovo bilo možda i romantičnije i onako tu neku patinu duše imalo. Crno-bijeli kao bojci, dakle, imao se 2-3 junaka, Indijance, Walt Disneya i tako dalje. Danas imaš crtane pa se poplašim od ovih likova koji su danas na crtanih filmova. Kaži mi, koji ti беше omiljen lik? Crtani? Da. Pa ono, Tommy i Jerry su bili tu uglavnom. Tommy i Jerry, vrate, Pink Panther je bio dobar. Da, odlično беше. Paja Patak, slušaj. I onaj, kako se zvao, onaj Speedy Gonzales. Vrven. Vrven, Speedy Gonzales i drugar mu Slowpoke Rodriguez. Pa to je takva vremena bila. Други времења, да. А родителите, бидејќи на сите нас, може би не сме ни свесни колку многу не програмираат родителите. Да. Преку воспитувањето и тие работи. Кога созреа, кога порасна, кога и ти стана татко, и гледаш наназад, кои се работите што тебе ти ги всадиле во глава твоите родители? Pa pazi, prvo da ne želiš nikome zlo, dakle, nema onog što danas smo okruženi. Ne znaš ko ti je prijatelj, ko ti je neprijatelj, dakle, ili sam ja živio u nekoj čudnoj magli preko oča, ali nije tako, zato što sta prijateljstvo moje ostale dan danas. Dakle, od vrtića, od 3. godine, dakle, kad je bilo normalno da se dijeli jedan autić, ako ne bilo autića, da išli smo na more, srednja škola, ako imamo ono doba, ne znam, 500 dinara, svi ćemo i podijeliti zajedno, znaš, pa ćemo ostati na moru. Danas svak gleda sebe, dakle, možda i to nije loše. Sita sebičnica. Pa ne mislim, nije to ni sebično, ljudi se vratu druga vremena, znaš, mi smo volili biti u čoporu, nas uvijek išlo 20 gitarama na more, dijelili smo lovu, sve što smo imali, dijelili smo i uživali smo, dakle. Jer nema čovjek nije jedin kada bude samotnjak, on je
za druženje, mislim, ne možeš ti sam živjeti i da imaš sve milione, znaš, šta ćeš njima nositi u grob, dakle, ako nisi proživio, ako nemaš u duši, u glavu uspomene, kakav ti je život bio, nikakav. Osim stresa, koliki je kurs ili pala cijena zlata, nije tako. Da. Ги спомна гитариве. Знаеш, сите ние сме фатиле гитара. Еве, ја можам да кажам, свирам гитара. Ne, znaš šta ti je bilo, isto nisu nam dali baš tako da svira. Može se svirati kao hobi, znaš. Jer uvijek ti je bilo, dakle, neko pravilo kako se odrastanje vrtić, pa predškolski onaj vrtić, pa onda škola, ali dakle, more biti petice, uglavnom, pa dobije zlatni sat, pa onda ajde izvođači mogu kad je to lijepo, ali kad upatiš gitaru u 6. 7. osnovne, uvijek si roditelj misli, aj proće ga to. Neće to dugo trajati. To je bar u našem slučaju bilo sarajevskih bendova, svi ovih iz moje generacije, od orkestra, Pušćenja, Elvisa. Dakle, svi smo ta generacija koja je zajedno kretala. I roditelji se znaju, svi Sarajevo je mali grad. Uče li šta, uče, kaj, ba i boje su tamo sviraju, tamburaju po gitarama. I onda to oni po srednje škole kontaju da sa svirkom gotova. Ti te god da počinješ svirati, ti imaš 17 godina. I to ide nekako, ako pristaneš upisati fakultet, pa već počinju probleme, ako ne ideš na fakultet. Treba da odbereš. Onda ti moraš završiti fakultet i reći, izvolite diplomu i mogu ja sad svirati. Така. Tako ti u Sarajevu bilo. Заработиш. Tako ti u Sarajevu bilo. Ги спомна, а тоа се стварно сите се култни и многу интересно кога ќе видиш дека во толку мало место за толку кратко време се родиле такви, како да кажам, ајде, не толку таленти, туку едни бендови кои што се 5-6 на број, а смениле генерации и генерации, смениле географски подрачја, смениле цела историја на една онолкава земја од толку милиони. Пази, а sve Sarajevo ima jednu karizmu, dakle, pomene to odabir svega pobješano i u Sarajevu, sve što je iz Balkana, dakle, imao si likove od Bregovića, Čolića, Montena, kome je otac bio talijanski vojnik u Drugom svjetskom ratu, pa zaljubio u Sarajevo, pa ostao, pa se Kemal Monteno rodio. Mislim, to sve sudbine, pa čovjek se rodio s talijanskim belkantom u glasu, amater iz Sarajeva. Dakle, razni likova i spojeva i to je bio bogatstvo. Dakle, inače, ja mislim da sve što je različito, to je bogatstvo, nije to mana nikome. Plus onda, poslije indeksa, te njegove generacije, Čole, Gorana, dakle, Koda, Ambasadora, koga ne zaboravim, bilo je tu bendova koliko hoćeš. I onda ti nastaju, dakle, od 80. Elvis, Pušćenje, orkestar, Hari, Berlin, dakle, koga ne zaboravim. I opet vraćam današnje doba, imaš od Dine Šarana do Bioze kolektiv, dakle, još uvijek ima tu tih interesantnih, ja kažem, persona koje prave neke stvari koje su drugčije nego u ostalim dijeloma Balkana. Tako. A во тоа време сиде тие дугме, оркестар, Црвена јабука, Хари. Конкуренцијата постоеше меѓу вас или бевте другари? Nema konkurencije, volam. U Sarajevu su svi raje bili. Svi ti bendovi su nastali iz iste kafane, dakle. Dakle, kad se pravi orkestar, ko ne svira, nidi koju grupu, hajde ide, Sloša, Ovaću, Elvis, dakle, to ista. Sarajevo nije preveli grad, imali smo 3 kafane, 2 kluba i Čaršija, tu se kretalo ukrug sve. Znaš, тоа за... Imaš pjesmu od Parkuše do Bosne, se zvala pjesma od Elvisa. Dakle, sve što kaže raja su bili. U Sarajevo moraš biti raja, ne veze jesi li šekularac, Safet Sušićilci, ne znam ko Birza Delbaš, ako nisi raja, možeš biti ne znam šta. Tako da ti nemate neke konkurencije. Tamo bar nije bilo u našim generacijama, možda sad ima, ali u naša doba nije bilo. И сега знаеш кога ќе кажеш дека сите овие луѓе пример заедно седели у кафана, тоа за фан на вашиот, знаеш, тоа е како сон. Dolaze ljudi tu Parkuš, ja sam tim to davno govorio, dakle, ako ne do mjestu sjede Indeksi, Kemal Monteno, Čola, svi ti bendovi, pa plus ovi novi bendovi, to treba zaštititi, jer ljudi dolaze da slikaju to, gdje se to sjedilo, šta su oni radili. Ljudima je to interesantno, naš, ljudi obilaze. Apsolutno. Tako da, ali sad je tamo banka nekakva i ne znam šta su napravili. Ali ti danas ljudi dolaze, recimo sad kad je Haldu bio sahrana, dolaze ljudi da vide prvo gdje su, Sarajevsko groblje, ti je puno, Jospa Pejakovića, Halda, Kemala, dakle, na koga ne zaboravim. Ljudi dolaze da slikaju gdje su ti velikani iz Balkana sahranjeni, dakle, pa slikaju kafane u kojima su sjedili. Dakle, mislim da ljudi čine, kako može nazvati to brendom, možda nije brend, ali
privlače, dakle, jedan je što voli jabuku dolazio da vidi stolice gdje smo sjedili, pa slikaju gdje je garaža bila, mlade stare telefonske brojeve, znaš. Sve to patina koje je bogatstvo tog grada. Mislim, ima i Skopje isto to svoje. Ja bi isto volio da sam malo, dobro, ja sam bio fan Stefanovskog, ali sam već prešao tu fazu, već sam i ja svirao, ali recimo da sam mlađi bio, ja bi isto volio tražiti gdje je vježbao gitaru, znaš. To su legende koje se trebaju čuvati, to su brendovi Balkana i sve te veličine, ja već odakle su. И сега искрено Жера од сите луѓе, пример, тебе лично, со кој ти беше најмерак да се дружиш? Лично тебе. Со кој ти беше најголем кејф да седиш во кафана? Халид, Кебов, Davorin. Така, пример, тоа се топ 3. Тоа е тие фантастико и тоа ти е до 24 сата. И сега, ако треба да ги опишеш со по една реченичка, каков беше кој? Luz bude normalan. Mislim, govorim ti, ne da su njih trojica tako, nego kako gledaš onu seriju, ako si gledao, dakle, kako se osjećaš, gledaš tu seriju, to ti sjeti s njima. To su zajebanci, pardon, sve stvari zajebanci, zezanci. Ako da je, slobodno. Koje su nepojmljive današnje doba, recimo, kad nije bilo mobitela, ima je Čobi bio pokojni žrtva, dakle, Sarajevo, on sjede u jednoj kafani, njega voze po Beogradu, od kafane do kafane, znaš. Jer Čobi njima vjerovao sve. I onda ga Davor razbije, Jesse, kaj, evo me spavam, hajde dođe u nas na Skadarliji, ne znam, 3 šešira. Ma nemoj sad, ajde dođi, kaže, sjedimo, bit ćemo. I Čobi krene, onda zovu oni 3 šešira. Slušaj, kad dođe Čobi, recimo, otišli smo na Adu Ciganliju. I tako ga voze cijelu noć iz kafane iz Sarajeva. Iz Belgrada. Pa da, sa telefona ga voze i sjede u Sarajevu. I bilo je ti zazancija koliko hoćeš Dobro je ova. Monteno isto pokojni, taj bio nepreslušan. Izvor svega. Išli mi, čak vidimo odakle iz Italije, poslije rata mi smo bili Kokuzi. Kažu, slušaj, možda oni moji imaju Italijani, možda su bogati. Ja rekao, ja sumnjam da nam šta pomogli, danas mi iz rata nemamo šta. Mi u auto jedva za gorivo i Monfalcone tamo. Idemo mi selo do sela. Kada je to, vo koji del od Italije? 54. 5. godina. Ne, vo koji del od Italije? Monfalcone te odmah iza Trsta tamo. Aha, dobro. I gledao mi te kuće, sve ono uronilo, znaš, ko napuštena sela ono, po Dalmaciji. Ma kao Kokus bilo, ajmo mi nazad u Zagreb. Znaš, ti ovaj kontakt uspostaviti s familijom. Majptot i cirkus je bio stalno s njima. Сега исто го Сараево, па и екс-Југославија го испрати Халид Бешлич на еден достоинствен начин. Halid je zaslužio ispraćaj. Da. Ma mislim, Halid je oličenje, ja kažem, onog velikog srca. Ja kažem srce, ja mogu stvarno ljuti, ja kažem veliko srce je balkansko, ja ne mogu da dijelim ljude, ni granice među ljudi, imamo isti jezik, razumijem se, dakle ja ne dijelim ljude po ničem, samo dobro i loše. A Halid je oličenje tog srca je velikog. Žao mi je što nisu ljudi više možda poznali u Makedoniji i Srbiji, ali vam što tiče Bosne, dakle, taj nikom nije znao reći ne. Nije to onaj lik koji je pomagao, pa znaš, ljudi danas kad pomažu napravi što humanitarno, onda pravi PR od toga, znaš, pravi PR od svega što je žalosno. Ti ako neko pomogneš, nije da se reklamiraš na Instagram da si nekom pomogao. Ovo tek posle njegove smrti izlazi na vidjelo koliko on ljudima pomagao u bilo kom obliku, dakle, od najmanje gluposti, da li treba kupiti kravu u nekom selu ili treba nekom pogurati liječenje, dakle, to su... Да, ами не е секогаш помошта финансиска, знаеш, некогаш помош и совет, некогаш помош и контакт да му дадеш. Знаš, dakle, jer on je uvijek išao, uvijek to široko da, i nije on bio, mislim, bio on svjestan. U većini slučaja to na njegovu štetu bilo, tako da, tako je srce bio. Ali tako ti mislim da je većina ljudi kod nas, ja puno putujem svugdje i putujem po cijelom svijetu, ja mislim da ovakve duše ko što je Balkan nema malo ko. Ne bi živeo na drugo mjesto osvem Balkan? Ja sam bio Australija 5-6 puta, bio sam Novi Zeland, bio sam Kanada, bio sam. Dakle, sve smo prošli. Osim Južnoafričke republike, bili smo i Dubaji i sve svirali, dakle, gdje nismo. Ja znam da ljudi bježe, da je svugdje fol negdje bolje. Kad sve suma sumarom staviš, dakle, možda je plaća veća, a kad povežeš troškove i ono što mi kažemo, ono malo duše da ti možeš, ne znam gdje oni mogu popiti kafu na biru, recimo, ili ono, da ne kažem koliko mi imamo, ja to zovem umjetnost života, dakle, Balkan nije programiran, sad ću ustati, sad ću se umiti, sad ću leći ponovo, dakle, mi živimo
ja kažem opušteno. Koliko radimo, nama je super, mislim. Tako da... Ne možeš da si go dozvoliš sekada. Čista, fina, normalna, znaš. A i to ima cena? Pa ima cijena, to je... Nemamo para, svi. Ке бидат фановите среќни, сигурно ако позбориме за некои песни од Црвена јабука. Знаеш, имам многу песни, хитови се еден куп. Дали сега за Туго несречо, дали Туга ти ја срца до срца нека го спрољача. Значи има полно. Ако те прашам вака, бидејќи сите овие песни има некаква приказна како настанале. Ако треба да одвоиш интересна во смисла добра приказка, тривијална за во кафана. Замисли си седиме во кафана и сега ти речам која од песни има онака специфично настанување, која би ја одвоил? Од јабуке која настала да е специфично. Да е интересна приказната. Свака има своје, dakle, фазла, имаш песну Ветар свезат, не може, то ти е kad je muškarac po kafanama 3 dana i onda te žena zvoca normalno, džez bio šta se radio, ono pjeva Ветар свезат, ne može, tu samo ljubav pomaže i tako dalje. Tugo nešto te nastalo Ličil prije, Dražen Ličil, dakle, ljeto 86. Ljubav je otišla za London, nije uzvratila ljubav, nastade Tugo Rešić u 2 minuta, koji je danas mega hit na 2 akorda. U 2 minuta? 2 akorda da plaži rastalo. Ама чекај, ќе те прашам сега нешто специфично. Не е специфично, ама мене ме интересира стварно. Во правењето на песната, да речеме Туго несречо, како одлучувате вокалот, нели влага малце покасно? Не е класика на 4 такта. Pazi, da ti kažem, ja se borim dugo sa ovim digitalnim producentima, ja kažem digitalni, koji su u životu digitalni, dakle, ja volim sve što ima dušu, dakle, sve, dakle, od automehaničara, kuhara, čevabđe, televizora, miksete koja je analog, nema dušu i tako dalje. Boriti se s njima, objašnjavati im da bilo koja oblast kreativnosti, dakle, i ovo što ti radiš je kreativnost i umjetnost. Dakle, nema pravila, nije matematika, ti znaš da je 2 + 2 4, to je tako. Nijedna emisija ne može biti ista. Nijedna emisija ne može ići kako unaprijed misliš da će ići. Ne može. Dakle, sve je stvar trenutka i emocija. Tako i s pjesmama. Pjesma ali će izaći ili neće izaći. Nema, ovo bilo do doba kad su se pojavilo i novopečeni pa su počeli. Kaže meni jedan, ja pišem 100 hitova godišnje, rekao da ste me živi zdrav, rekao, ako čovjek napiše u života 20 hitova, 60 godina života, ja vam skidam kapu. Dakle, može sve nastati, ali samo nekim spontanim, prirodnim putem, tako i ta Tugo nešto nastala. Ma, sasvim si upravo. Džezba, te zezancija s ulice Sarajevske, dakle, mislim, Dedlja je od taksista, zezancija, dakle, nema ništa što je nastalo nasilno, dakle, sad će ja smisliti nešto. Ne može, dakle, Ако викаш пример зезанција од таксистот кажал смешкава пара има пример? Ма не, ali da, uvijek imaš, pa uvijek se kupilo s ulice, bar u Sarajevu, ti folo, to mi radi, isto ti je bilo, dakle, prolaze 3, dobre, jedan, znaš, stalo je tehničar, jo, mala, to mi radi, razumiješ, to ti je. Dakle, nema ništa da je, sad ću ja pravilo ima, ovako se ljubi, toliko usana, znaš, ne postoji. Ne je matematika. Recept, matematika, umjetnost ne postoji. A dali го памтиш тој момент или вадиш некое мало тефтерче па си го запишуваш за некогаш, ако ти притреба? Пјесме. Па, знаеш, тој текст, то ми ради, тоа е, знаеш, гледаш дека е нешто интересно. Ова, то ми ради, може да биде интересно. Дај да си го запишем. Ма не, пази, ја не пишем пјесма, ја пјевам, dakle, лови што... Не, во процесот на пишување, како ги пишува опште и Ричал и... Пази, ја имам среќа, имам стварно убитник, око Себова Джеронимо, што ради nama пјесма задњи 8-9 godina. Čovjek je, eto, mora vas pohvaliti, imao je majka Makedonka, čovjek je živio sa majkom u Slavoniji, on sad živio u Sarajevu, on je Haldo pisao romaniju Čardak, ne znam, bez nekog da živio, nama je napisao par hitova, mega hitova. Mega hitovi, da. Grade moje, ne znam, tako da mirišu jabuke, da šta da zaboravim. Dakle, ja znam kako on, njemu kad dođe, on napiše, iscuri iz njega i to je to isto ko kad se dijete rađa, samo što traje 9 mjeseci, nekad pjesma, recimo kod Loše, koji dugo piše pjesmu i to zovem poneku poražaja, 9 mjeseci, nekad i duže, ali Žeronimo ako mu izađe mu za dan ili, znaš, sve što duže izlazi, ne valja. Dakle, nije odmah izašlo, gotovo je. Možda da fali nešto, ali da ona glavnina mora izaći odmah. A ima li pesna što, бидејќи pretpostavувам, не можеш да знаеш дали ќе биде хит, појма немаш, така? Ne možeš ti pazi. Ja i dalje tvrdim da, jer danas
ima puno pametnih koji kažu, oni znaju šta je hit, potom kad neki klinci donesu album, onda neko kaže, ta će biti hit. Taj se nije rodio, dakle, ni u svijetu, ni kod nas, dakle. Publika je ta koji je taj kritičar koji kaže ovo je dobro, to je hit. Tebi to se može sviđati, se ne mora sviđati, ali kad je publika izabrala, to je hit. Dakle, ne možemo mi to odlučiti, to ti je sigurno. Niti može PR bilo koji napraviti. Možeš imati atmosferu oko sebe koja će trajati 7 dana da si ti Bog, s naslovnih stranica imaš 1.000.000 kupljenih klikova, ali taj sapun brzo pukne na balončić. Dakle, tek kad prođe, to može Vlatko pričati, ova stara garda. Dakle, zna se tačno šta je hit i šta je vinil u ruci, šta je ploča i kako se dolazilo do tih pjesama i snimaka. Danas to malo to izgubilo. Žalostno je meni da omaložavaju, dakle, ovo čime se bavi, jer pogotovo on koji je vrhunski i tako dalje. Mi smo onako usputni, mi smo razorda za njega. Ja ne mogu se pored njega nazvati muzičarem i tako dalje. Znaš, to je malo, ali doći treba si na kraju na svoje. Dakle, ali niko ne može tvrditi, vjeruj mi. Ja recimo, daš ti jedan primjer. Pametalo s nama da pjesme ne mogu trajati duže od 3 minuta. To je bilo pravilo nekad u Jugoslaviji, u Jugotoru. Zašto kad onda nije hit? A bogat, kako nije hit? Onda mi davali primjere, imaš Purple Sweet Child of Time traje 7 minuta. Stairway to Heaven traje, pa izaše Bono Vox na Wembley, pjevo je Sad je blede, sad je 50 puta izgovorio riječ na 2 akorda. Dakle, moraš ne objašnjavati da koje ta pravila pisa. Nema pravila. Znaš, protiv toga smo mi borili 80 još i hvala Bogu izborili smo se. Da. Ako treba da odvojiš pesma, da rečеме, како сакаш, или што не си мислел дека ќе биде ништо посебно, а станала мега, или обратно, некоја што си викал, ова е топ, а не запалила. Pazi, mi smo radili ploče uvijek po onom starom, kako se nekad radilo. Dakle, mi smo taman uletili kad su polako singlice nestale, 80. godina. Bilo samo LP, dakle, ali mi smo LP radili s tim pristupom da ga gledaš kao single, dakle, moraš imati 2 dobre pjesme. Da, kao cijelinu. I tako se radilo uvijek po 12 pjesama dobrih, a koja će biti, me kako pita, jedan ja ga gledam, stvarno ko budalo, rekao ja, nismo ovi danas ima jednu pjesmu, pa će gurat godinu dana. Dakle, album kad snimamo, dok budemo snimali, radimo kao jednu cijelinu zajedničku i to je to djelo, Dakle, ne postoji A1, ili nikakav razlika nije između zadnje pjesme, ali počinju prvi po nama. Znaš, nego urednici pogrešno gledaju, ako je ova prva, kada to je sigurno hit, nije. Otkud znaš šta je hit? Hit samo publika može odlučiti. Ајде. После напорно снимање, со 300 предвидени и непредвидени работи, се што ми треба е овака момент насамо. На здравје. За многу мир и релаксација. За денес ви го препорачуваме Good Nature чајот со ѓумбир, цимет и арома од портокал. 3 вкуса што мирисаат на есен, празници и добро расположение.Циметот ја смирува душата, портокалот додава сладок мирис на радост, а ѓумбирот ве враќа во живот. Идеален е кога сакате нешто топло, ароматично и со карактер. Good Nature, уживај во моментот. Во зима сите сакаме топол дом, но без високи сметки. Затоа Hisense Energy Pro X е вистинското решение. Овој клима уред користи AI Smart Eye технологија, која ја следи вашата позиција во просторијата и сам ја прилагодува топлината таму каде што ви треба најмногу. Со A3+, значи A+++ енергетска ефикасност, највисока. Грее брзо, тивко и исклучително економично. Идеален избор за најладните денови. Hisense Energy Pro X. Паметно, моќно и топло греење за секој дом. Баланс Плюс јогуртот е решение кое не само што вкусно изгледа, туку и делува. Клиничките тестови покажуваат дека по само 10 дена редовна конзумација се регистрирани подобрување на варењето, намалување на надоеноста и подобар метаболизам. Баланс Плюс за телото кое сака повеќе од само јогурт. Го спомна Владко, тој скоро пред некоја година сними албум во Abbey Road. Да, водлска правица, рекол. Така. Вие во кој се студија имате снимано? Знаеш, дали некогаш отидовте странство, дали беше таму различно? Ја сам мало чудан човек, ја сам ишол на села ова наша. Така? Ја волим на село, отиже ми
jedemo delicije, uživamo. Dakle, Abbey Road tek pojavio sada, pošto je Jugoton Croatia, kako smo imali neki ulaz tamo, tako da je išla i Neda Okradem, pjevala je Zoraje, pa su pravili od Đorđa Nokovića isto u Abbey Roadu. Dakle, to je kultni studio, dakle, za ova djeca danas, to su od Beatlesa pa nadalje. Vratno će, koliko ja znam, namjera Jugotona i Kroacije, dakle, da sve te veličine balkanske završe tamo, da bar Bijel dugme master je pravilo, dakle, stari Ploča. Tako se će naš gore mjesto Abbey Road, to je lijepo bar za ovaj naš Balkan. Ali recimo ja sam zakačio, mi smo u Londonu svirali Astoriju, to isto jedan koja je bila gorila, kao i sad se je srušili, dakle, to je mjesto gdje su počinjali i Beatlesi i Stonesi, da. Pa smo svirali Parišku Olimpiju ove godine isto, što je 5 ljudi iz Balkana. Olimpija, da. Dakle, neke stvari su dobre da se desi jer se malo širi da mi nismo, kad smo prvi put svirali Dublin prije 10 godina, Irci koji rade na razglasu, ništa njima jasno nije bilo, pa se googlali koja je država to, Bosna, šta je Hrvatska, Srbija, Makedonija. Dakle, oni nemaju predstavu kakav narod živi na ovim prostorima. Točno. Ni tu pazi istorija, nešto znaje, ništa. Nekad dobro, dakle, kad imamo priliku predstaviti se u bilo kom obliku, da li film, da li predstav, da li sport, da li muzika, dakle, lijepo je kad stranac ostane šokiran, wow, šta je ovo, odakle je to, ti kažeš, to je odavde, tako dalje. Znaš, imamo mi likova, milion, dakle, od sporta, glume do svega, da je za jedan dobar muzej Hall of Fame, što ja kažem, ali niko ne razmišlja o tome. A Žera, дай да те вратам на оној момент кога одлучи дека ќе се бавиш професионално. Знаеш зашто те прашувам? Сите имаат период, а и ти го спомна, мислам, преска тоа, период во кој што си ни ваму ни таму. Не знаеш, уште ти е како хоби, ама може и да е професија. Кога решаваш, ова е тоа, готово, ќе тераме тоа. Пази, хоби ти е док ти родители не стави услов да мора завршiti fakultet, dakle. Nama muzičarima, ja sam počeo svirati u hotelu Admiral Slano, svirali smo 3 mjeseca, dakle, ali to nisu ove svirke van meni. Ti sviraše klavijatura? Ma da, ali to nisu svirke bilo ovo ponižavanje muzike, naše domatice i tako dalje. To su bili bendovi koji su vježbali 6 mjeseci da bi svirali strancima u hotelima, to je takav nivo original skinuti pjesama koji su hitov te godine. A što se sviraše? Primer? Pa te godine ti je bio, recimo, mi smo te godine ti je bio onaj pači ples idiotski, onaj ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Dakle, to smo mi znali Njemcima svirati na noć po 20-30 puta, ali izašli smo puni ko brodovi. Obučeš se u Trstu, kupiš Leviske. Dakle, moraš pogoditi hit i onda je to ponavljaš na tom časte tamo po. Tako smo i počeli, dakle, moraš da svirati. Dakle, uvijek može biti posao to, a ovo kad kreneš s pločama, dakle, opet se vraćam ravno, nama je bio san da držiš vinil u ruci i to je to. I drago mi da se danas ponovo vratili vinil, da više nije hladni CD, dakle, vinil ima sve toplinu, dakle, i drugčije, sve to drugčije i osjetiš tu pjesmu i tako dalje. A mladite misliš дека slušaат vinilki? Polako, vraća se, ja ću reći, prodaja CD-a, recimo prodaja se 100 vinila, prodaja se 2 CD-a, omjer ti je takav u diskografiji. CD više prvoga nemaš gdje slušat. A kaj je tuka? Zato ga ja dijelim, vidite sad donio jedan, zato ja dijelim. A, dobro, čuvaj posle. Dijele ga u Zagreb za €0,5. Dobro, neka je postaralo. Malo kasnimo mi, CD više ne postoji ni auto, dakle, nego USB. Pa to sam da gledam, Spotify. Kući isto, ljudi sa servisima, Spotify, Deezer i tako dalje. Dakle, to je prevaziđeno, ima 20 godina CD. Dakle, ostaje vinil i ostane taj USB ovi, što se rekao, servisi i to je to. Žera, za jedan bend koji što je kako vas, znači pazi, 4 decenije izboриме, diskografija, hitovi. Ако во денешно време 2025, ако треба да направиш размер, омјер, процентуално колку стигаат тантиеми од плоча, CD и да речеме дигитални канали? Pazi, da smo pomaknuti i ja i ti, da ti imaš u emisiju, da sam ja ovo što jesam, ali jedno 10.000 kilometara na zapad, mi bi ja ti bili sretni, ja i naši unuci i praunuci i tako dalje. Mi smo još uvijek tamo gdje jesmo. To je tako, ja to ne mogu mijenjati ništa. Dakle, ne pišemo mi pravila, ali mislim, nije to riješeno što je potpuno. Sad što dolazi na vrijeme te
inteligencije, veštačke, gdje vrlo moćno ti ljudi koji upravljaju s tim, jer da bi on došao do podataka, on ne može iskoristiti nečiju emociju, dakle, ako pravi inteligencija sliku, dakle, morali smo staviti u software i Picassa i Michelangela i onoga, on pohapao civiju po nešto i napravi sliku. Dakle, opet je ukrio nešto. Da. A to još nije regulisano, a pogotovo što nije, digitalija nije nikako regulisana, mislim kako bi trebala biti. Pa koji znaš što je biti? Diskografija više ne postoji, mislim, tiraži su minimalni, rekao sam ti. Tako da, ostane ti digitalni servisi. Mislim da je autorima bolje danas nego što je bilo prije 20-30 godina, da se uspjeva to, recimo sad, od radio stanica, televizija, nešto uspije autor skupiti, to je dobro. Izvođači se bore na koncertima. Mislim, bitno je da se svira, da ako je srednog prava i tako dalje. Slušaš muzika, onaka lično? Pa ne, ja kažem, pazi, muzika ti treba i kad si sretan i kad si nesretan. To je sastavni dio života, kao što moraš popiti čaj kad te boli grlo, kad si žena, piješ vodu. Dakle, treba ti muzika i kad si sretan, kad si nesretan. Dakle, ona je sastavni dio života. Što slušaš vo današnjo vreme ti lično? Pa kad se vozim, vrtim radio stanice, ali ništa ne slušam. Taka radio slušaš? Pa sve vrtim dok urednik ne zazne. Znači ništa posebno? Ne, ništa posebno. Ne puštaš Spotify pa baram, ne znam? Ne, ako imam neke svoje liste pod Deezer, ali to su uglavnom stara imena, od novih imena mogu dodati samo Tošu. Koga još od novih? Nemam nešto od novih. Tošu jedini da je zasio da je bilo to i to. To kad kaže, pa ti PR, dakle, kad neko ima dušu, dakle, pa ovo je cijeli Balkan, kako se ti sjećaš. Tako da, više duše i više ostave, a manje PR-a ovim novima što počinju. PR je usputno nešto, a nemoj da ostao PR-a grad karijeru. Да не биде суштината тоа. Да. На концерт си бил нечив у задниве 5-6 години? Pa jedno od mojih drugova, Željka Samrlića, on je živ. Dakle, Hald, dok je bio živ, Kemal Monteno, Bijelo dugme. Dobro, znači si odel. Pa to naša Raja Bajaga, ovo naše. A кога доаѓа, да речам, странци по Балканов, Загреб, Išao sam Белград? zadnje, ja sam volio Joe Cockera, pa sam gledao Zagreb u sportu, a ima tome puno godina. Njega sam gledao, ostalo nisam. Uvijek kad oni sviraju, mi smo na svirkama, tako da. A Cocker je bio neko ljeto i to što u Duranu Domom sportova, ali to sam morao otići da vidim. To je fascinantno bilo. A ovo domaće volim otići s osnovnim kolegi. И сега, знаеш, кога гледаш, пример, некој кој што работи маркетинг, кога ќе пуштат реклами, за него е тоа најинтересно. Знаеш, сите бегаат, не гледаат, ама тој бара, анализира. Ти кога одиш, да речеме, на таква некоја светска звезда, Добро. Уживаш у музика или исто гледаш, аха, има вакви монитори, чекај, светлото е таму? Pazi, ja sam gledao, ti pogledaj malo i recimo Joe Cocker, on nije imao čak ni ekrane nikakve na stage-u, dakle. To ti je razlaz, svjetlo i muzika, dakle. Sting u Zagrebu ti je muzika, instrumenti, svjetlo nema, lanaca, tigrova. Znaš, postoje žanrovi, ja ovo sve što ti nabrajam, Stinga i to Cockera, to je muzika. Postoje žanrovi kao što je Crazy Horse, Parizu, Moulin Rouge. Така. Ali to ne mogu ja stavljati, to muzika, dakle. Dobro, to je show. Pa onda treba nazvati to show, nemoj zbog njega, mislim, ja ga cijenim, dakle, on je muzičar. Dakle, Vlatko s jednom gitarom, jednom žicu do lampom će napraviti emociju. Tako je. A tek pa Sotadić, ako je? Ako te treba 100 bićeva, lavova na bini, 100 plesača, 100 ovoga, 100 onoga, dakle, mislim, onda ne mogu to nazvati muzikom, nego neka druga kategorija. Така. Ali onda je žalostno što ti sebe nazivaju muzičarima, mislim da nisu. Така. Живот на пат, нели? Турнеи, концерти, проби. Во кој период од кариерата темпото ти било онака најако, најсилно? Pa nije nam još došlo taj period. Još uvijek ja strko mozak, još uvijek 80. tijelo, sve slabije sluša, koljena, leđa, noge. A si imao momenti ko si rekao, ne možem, dovde mi je dojdem. dojdem. Takih momenata, još stvarno nismo imali, ja bih rekao da jesmo, ali nismo. Mi smo čak i u ratu imali šege, pa su napravili, Sarajevo je bilo bez struje 2,5 godine. Tad je u isto doba Klepto radio Unplugged u Londonu, ali on je to namjerno radio akustiku, a mi smo Francuze nasmijali, stasali smo bend od ljudi koji su ostali u Sarajevu za vrijeme rata i nazvali smo se Žera i Trafo ulje. A znaš što Trafo ulje? Aha. Znaš što naučiš bude rata. Dakle, šta ti u ratu treba? Crveni luk, Dobro.
Pertli puno. Pertli, dakle, ovo. Aha, vrvki, dobro. To ti treba, sad što bi ja zbog čega. Kad imaš luka, kad daju pobočnu najgoru konzervu koju ne pas ne može pojesti, ako je malo na luku inzistaš, može se pojesti. Tako je, proađa. Ovo pertle, kako se zove kod vas? Vrvki. Pošto svijeće skupe, a nemaš struje 2,5 godine, onda ja sam imao puno starki, pa sam dijelio ljudima svako pomalo. Staviš u čašu vode, staviš malo ulja i plutani čep i provučeš u petlu i dobiješ svijeću koja, mislim, Така. koja ti gori, to ti je rasvjeta bila u ratu. Ovo zadnje poučnih ovi. A trafo ulje zbog čega? Pošto nema goriva u ratu kad se okruže. Ali ima trafo stanica, ima po Skoplju sigurno dosta, jel da? Ima. Naveče, ako ne struje, isprazni se ulje s trafo stanice, sipaš u golfove. I golfovi idu na trafo ulje. Znaš, ide. Ja sam tu govorio. Vozi na тоа? Pa normalno da vozi pita svako ko bio s tamo u ratu. Ja svaki golf izašao je u Makarsku iz Sarajeva. Vozio me do Makarske taj golf. Ali šta se desilo kad je došla struja u Sarajevo? Ljudi su pustili struju, opet niko nema struje. Zato što nije bilo ulja u trafu. Ги испразниле трафостаници? Mi smo ispraznili i to sad počeo pričati. Mi Francuzima kažemo treba nas unplugged koncert. Kako unplugged? Pa i to nema struje, rekao u Sarajevu. I je došao nama agregat i te nafte. I tad smo držali na -23 u pozorištu mladih. I tad smo tu ploču izdali 96. kad ste izašli u Sarajevo, 95. izašla u stvari. A, bravo. Dakle, i tad je bilo duha da se svira, tako da ne možeš kloniti kad duhom. Види, ова што го раскажуваш, не само дух, ова е и енергија, и љубов, и се во едно. Знаеш, треба поприлично... A reći ti ja, čovjek ne zna koliko je sretan, ali ti isto kao koliko se čovjek zna brzo prilagoditi, dakle, nisam ovo možda još nikom ne pričao. Dakle, rat u Sarajevu ti počinje ništa ne vjeruje, znaš. Ni ti vjeruješ da će što pas na tebi, ni granata, ni metak, drugo, srajom si. Svi smo, Safet, Boris, ne znam, Da, Hrvoje, svi zajedno sjedimo, svi se družimo. da. Ti te posle 6 mjeseci počneš biti svjestan da tebe gađa granata koja je opasna, razumiješ. Ali onda se naukneš na to i ti živiš normalno. Kad pada, malo se skloniš, produžiš dalje, to je sranstvo bilo fascinantno. Čovjek se totalno prilagodi i na pucanje naveče i to da živiš bez struje, da živiš bez vode, da svaki dan moraš proizvijeti, dakle šta treba da se dijeliš, koliko jaja na nas 50. I onda kad se izašao iz Sarajeva, dakle, mene doživljaj bio svjetlo. Ali ne ono da nestane, nego vidi ima struje cijelu noć. Ti je čudno. Pa voda da nije iz kanistera, razumiješ? Mislim, to stvari da vidiš šta što ljudi, kako lijep život. Pazi, jer Sarajevo je bilo od Zagreba 3 sata, od Beograda 3 sata, mi smo 2,5 godine bili bez struje, bez vode, bez ničega. I opet vidiš, nismo poludili, možda jesmo malo, ali nismo previše. Dakle, čovjek se, rekao sam da je čovjek najveća životinja koja se prilagodi, dakle, svemu. Ako se možeš prilagoditi granatama, i posle opet raduješ se tom svjetlu, sijalici, znaš. Dakle, fali nama, dakle, nesreća pa imamo ono sve što imamo da nam je, znaš. Глупаво е да се каже, ама на човек треба да му се случи нешто лошо за да го цени па onda cijeniš sve što imaš, pa da. И сигурно и до ден денес pretpostavljam дека ti влијае тој момент да го сакаш животот. Mene danas napred, recimo svaki dan, ja moram, mi imamo jednu biljku koja se zove, nije marihuana, nisam, tako sam je gledao, dakle, kad sam rekao biljku, zove se riža, dakle. Da nije bilo riže, bi svi pockali u Sarajevu. Ja svoj biljki se zahvaljujem, dakle. Mi smo rižu jeli svaki dan, nismo dobili beri niko, ali to je jedno bilo što se jelo u Sarajevu, dakle. Kako izgleda to? Pa riža, znaš kako, pa da rižu praviš. Čekaj, za oriz borimo, oriz, kaj nas se vika oriz, to je? Ma riža, brate, pa ja. Jadevte to, pirinač. Pirinač, bravo, pirinač, da te svi razumiju, pirinač. Dobro. Dakle, rekao sam, crveni luk, to malo riži, tako dalje. Samo je praviš što milion način, mi smo zezali oču rižu, na naglo otišli, na lešo otišli, znaš. Ali to je, mi smo na to prehranili se cijeli rat. Da. Samo na rižu ti par konzerve koje su odvratne bile, ništa gore u životu nismo jeli nego te što smo dobijali konzerve, ali taj luk je spašavao. I znaš šta ti je bitno isto da malo ljudi
sad vidiš kako Putini ovi zakuhavaju. Idem iz Skoplja, ima zelenile parkova. U svakom se parku može naći recimo nešto slično špinatu, recimo ona bokvica ti je, pa se može napraviti varivo. Dakle, kopriva je dobra za pitu, znaš, ako nije zeljanica, može od kopriva, to raste svugdje. Така. Vidiš kako Има učiti ovaj... Има такви. А видиш, нешто друго да те прашам. Сега ти имаш, нели, керки. Јас хочу на рат вам, хајде. Пази, тие живеат во еден сосема поинаков свет. Од тој свет што ти си го живеел тогаш. Но љубовта, онаа баш исконска љубов што човекот ја има во душата, ама треба да ја пронајде, која што ти ја осеќаш према животот сега, сигурно сакаш да ја пренесеш на нив. Ама е тешко, бидејќи е нивниот свет сосема различен. Pa pazi, meni je drago, recimo, Jabuka prenosi tu ljubav žestoko, mi imamo na kostima 4 generacije ljudi, imamo jednu izreku, ljubav je veličanstvo kome ja služim, dakle, postoji ništa drugo i tako dalje i drago mi je da nisu samo moje generacije meni na koncertima, nego imamo dječicu već od 11 godina i drago mi da rastu u pjesmama koje uče životu, ljubavi, a ne agresiji, ne znam, mržnji. Jer mislim da je uloga muzike, knjige, filmova, nije edukacija, ali da se čovjek razvija jednoj šta razlike čovjek od životinje. Pa dakle, neću pojest malo lane, nego ću mu pomoći, mislim. Neke normalne stvari, zato smo mi emotivci, dakle, da razvijaš neke najnormalnije osobine ljudske, što da nas malo rijetko, znaš, ti nećeš vidjeti više normalnije filmove i potom vidjeti platforme. Ама и музиката е сменета. I muzika agresivna postala. I tekстовите во музиката. Tekstovi su katastrofa. Ali pazi, ja ne mogu pričat da ako ima to svoju publiku, ja ne mogu suditi ove generacije ako ima to dobro. To je njima super, šta ću im ja. Da. Ali mi je drago da ja imam još uvijek i malu generaciju koja će opet, nadam se, gledat svijet u jednoj lijepoj Koljevci, pun ljubavi, dakle, jer ja kažem da je raznovrstnost bogatstvo, različitost je bogatstvo, a ne nešto drugo. To vidim ja pod zemljama koji su, šta ja znam, u jednoj Americi, ne znam koliko živi narodnosti, ovo se toliko, kao što kažeš, suživot je moguć. Pa normalno da je ovo jedna planeta, doće kad tad za, ne znam koliko, ne živite jedne granice, svi smo ljudi, brate. Ja imam neku viziju neke globalne ljubavi među ljudima i takve su i pjesme i tako pjevamo i tako. То сигурно е можно. Сега прашањето е колку сме далеку од тоа и дали имаш чувство дека во твојот животен век се оддалечуваме до таа цел или се сближуваме? Што мислиш? Зашто како да имам впечаток во моментов последниве 10 години како да одиме подалеку. Kako ide vrijeme dalje, mislim, pazi, mi imamo sve veće posjete na koncertima, dakle, to što ja radim, vidim da ljudima prija taj bijeg 2 sata, 3. Dobro. Od vijesti, od platformi, od TikToka, Dakle, ti danas nemaš normalne emisije, sve ti je uglavnom ono što nekad bilo razumno da danas je na televiziji je politika. Mainstream. Politika je danas na televiziji, nisu komičari, nije film, nije pozorište. Tije se zvezdite. Oni su zvezde. Pa pogledaj po billboardima, dakle ovo. Tačno. On nije Lepa Brena nimalo Skoplju voliko billboarda. Uko da je Džaro radio. Dakle, promijenila se uloga ekrana, dakle ono što je nekad bilo da te nasmijava, da ti da pjesmu, dobru emisiju, zabavno, dobar show. Dakle, sad je politika na televizijama. I tako ljudi... Ima nadeš. Pa ima nade, dok ti tu vidiš Marke Šege, će biti baš šalim se i ozbiljne stvari. Ali ljudi, ja tačno vidim, dakle, tačno bi ljudi, kad završim koncert, on te priče 2 sata nekog izvan, dakle, ove brige, stresa od kredita, ne znam še čega, novi, svaki dan 100 zakona, novi poreza, ljudi bolo pobjeć malo. Ама не е ни само бегство, него има и убаво чувство на крај. Pa to je, pa zato kažem. Не е само да избега. Čovjek ima dušu, ne može biti digitalija sve, ne može biti programiran. А ти пред концерт имаш... Кој е ово чај, добар ти, кој е ово чај? Добар, Good Nature, ќе ти дадам после. Знам ја која е, ја се имал Од Алкалујца ти е. Good Nature, dakle, dobra priroda. А овој точно кој е, не знам да видам што ни стајле. Камилица изгледа. И ovo je kod mene Nana. Ili dedo. Имаш ритуал некој нешто пред концерт, правиш нешто? Немам, mi smo ljudi normalni. Ништо нема таква? Mene je svaki dan isti.
A koji ti je idealen bitno da se onaka... probudim, dakle, to, uvijek što godinama. pred koncert? Najbitnije da se ujutro probudi da se živi. Tako smo izgledali sa starijim ljudima. Dakle, ritual espresso, filter Marlboro, čorba, ako si neki normalni gradova da ima čorbe pojesti ujutro. Što jadeš, kaži mi, teleška, riblja čorba, ili škembe? Ne, riblju jedem po moru, ovdje jedem telešku, nekad škembe volim pojesti ovdje, dobre. Onda mala pauza, pa je skara ili roštilj, ili pečenje neko, tako Znači, da... dobro se najaduvaš pred koncert. Ja uvijek tako radim, i kad nije koncert. Mora energija. Mi nosimo backstage isto, ti imaš izvođače u backstage, dajte voća, dajte banana, dajte avokado, dajte brusnice. I uvijek kajem, dajte nam neko pečeno. Sad smo u Beču imali sarmu, recimo. Bravo. Sarma fino, pa znaš kako je dobro poslije koncerta pojesti sarmu ili kad se vraćaš kući, a ja imam sarme, pa kako dobro dođe to sve. Išli smo u Dansku kombijem, isto nosio sam ko nekad znaš, limene kutije, pa se nosi pile, pa se noći, ja sam nama nosio pečenje, nosio nam svega kruha, salate, lagano do Danske, pa bolje te pojesti to, dakle, Točno. na parkingu nego onu gulaš supu na tankštele. Pa ja ti realno govorim. Prav si, tako. Pa mi kad smo na brodu nekad, bolje otvoriti argeta paštetu, pojest, znam da voliš argetu, zato to i govorim. Nego tamo otići neku marinu, da te oderu ko konja, 1000 eura, naplati ribu iz uzgoja, ovako fino, pa daj za argetica, malo kifle, vruće, na brodu si uživaš na more, imaš što slađe, probaj. Сакам исто да те вратам на, знаеш, порано ова што кажуваме за плочите, омот на плоча беше... Па имало е досјанство своје, то ти е, знаеш. Така, ама и знаеш, дизајнот на омотот беше битен, многу беше битен. Па то си било, па зато е то. Така? Daklе, mi smo uvijek imali naš pokoj Davor Papić, on je jedan bolji dizajner bio. Dakle, svaki omot priča kao knjiga, dakle, od umetničko djelo što kažeš, informacija, dakle, lijepo ti imaš nešto. CD, plastika hladna, zvuk hladan, sve je hladno, kad staviš u ruku hladno je. Dakle, kuda si mrtvaca uzu da poljubiš. Dakle, ovo ti ima dušu. Првиот омот на првиот албум на Јабука е нешто многу посебно. Јабука. Многу посебно. Pa poseban je po svemu. Pa dobro, ja sam mislio da će nama to zabraniti te godine, ali niko nije. To сега да прашам. Гарант не би било сеедно дали да го пуштите така или не. Ali ne, ja sam mislio da će nam biti zabranjeno, ali nije, vjeruj mi. Kako je to tako ispalo, ne znam. Zato kad sam... Čekaj, никој не ви рече дали сте нормални од збором од издавачкава куќа? Svi se smijali. Svi se smijali, ali imaš podatak, dakle, taj omot je predan 85. na štampanje. Kad je trebalo biti 25 godina benda. Ja sam došao na ideju, dakle, ta ista Јабука, da ne bi bilo prosti, ali možda djeca gledaju, kako izgleda Jabuka poslije 25 godina, ta ista, da je čik, uslikamo, opet isto namažemo karminom i onda jedna, kako možete, znaš, tako dalje, moralno. Kako ćete staviti to kao Oliver Arsena u izlog? Pa rekao, bolan, nisi se rodila, ovo je bilo 85. u izlogu, sad ti pričaš, ali nema veze. A кому му текна? Кој дојде до идејата, имам идеја, црвена јабука? Ne, bila ti je ideja, nije se Davor je to Papić, pokojni, što nama napravio sve omote dok nije stradao. Znači, njegova ideja? Njegova ideja i onda došlo se na ideju da se, to ti je prvi body painting, ja mislim, u Evropi. Pa тоа сакав сега да те прашам, што е тоа? Со што ја боеле? Ono čime on bojio, tad nije postala profesionalni body painting. Mi smo kupili, to nije bilo malo para. Koliko treba ruža i karmina da se onako išara jabuka, mislim jabuka. Вистински кармин е тоа? Pravi karmin, dakle, koliko je toga trebalo. I ona se nije bunila, znaš, jabuka, ona je bila sretna i ponosna što je to. Dobro, a кај ја најдовте девојкава? Која е таа? Пријателка ви беше, ваша? Iz Raje, Sarajeva. Sarajevo svi Raje bola. Uvijek imaš žena koje se više druže s Rajom, neke manje što se više druže, hoće biti iste ako mi, pa sve hoće. Pristala ona to da bude u tajnosti, znaš, ne bude... Super. Ali su ujutro znalo, odmah čime prošetala na kafu, bila, halo, jabuka, halo, omot. Ali ona se javila, bila isto, kad je bila ta priča da se ponovo napravi, to isto, ali starije. Za 20 godina. Isto, ali sa borama, celovito, malo i tako dalje, šema veze, jel? A već čovečki? Da, tako je. I hajde da to odustali smo od toga, ali ona se javila, daleki intervju,
oko tog svega, jer to je stvarno jedinstveno bilo. Да, стварно, мислам и беше и со стил. Знаеш, не вулгарно, него онака. Па nije to. Чизички, мангупски. Во целата брзина на живењето мора да најдете моменти за опуштање и релаксација. Што и да правите, без разлика колку и да сте зафатени, најдете си малку мир и релакс. За денес ви го препорачуваме Good Nature Relax, чајна мешавина со додадени витамини B3 и B6. Кога денот ви е полн со обврски, стрес, мислите не мируваат, ова е вашето решение. Мешавина од маточина, цвет од лаванда, цвет од липа, камилица и витамини кои придонесуваат за нормална функција на нервниот систем. Само седнете, измешајте, вдишете длабоко и дозволете телото да се смири со Good Nature Relax. Аптамил 3 е дизајниран да ги задоволи нутритивните потреби на вашето дете од 10 месеци па нагоре. Ова млеко содржи есенцијални витамини и минерали како витамините А, С и Д, кои придонесуваат за нормално функционирање на имунолошкиот систем и калциум, кој е многу важен за нормален раст и развој на коските. Значи, Аптамил 3 за здрав раст и развој на вашето дете. Започнувањето со рециклирање е едноставно. А потоа тука се повратните вендинг машини на Пакомак, каде што може да ги фрлите овие отпадоци и да собирате зелени поени преку мобилната апликација Екомак. Овие поени можете да ги искористите за ваучери во маркети, попусти на јавни услуги и многу други награди. Со секој фрлен отпад, вие придонесувате за почиста и поздрава животна средина. А кога сме кај стилот, знаеш, ти имаш легендарен стил. Тоа слушај, Давор е био такав, тоа е. Тоа ти е нешто по кое што сите те знаат, коса, насмевка специфична, патиките. Ово е перка, бабиче. Како дуže време, шалим се. 5-6 години веќе. Не, има ти, recimo, znaš, uvijek, pošto moja generacija izgubila kosu uglavnom. Нема, знаеш, I onda novinar meni dođe, znaš, novinar današnjeg doba, on ne zna šta te pita, onda, kako ja pravite frizuru, onda kaže, pa nije to moja kosa, to je perika. A perika, ono počne pisati dio, znaš, onda se kopi paste. Onda kaže, zezam se, dakle, nema nimalo više ni ova ko s tobom priča i tako dalje. Jednom ću reći anegdotu jednu. Dostavi mene jedan, dakle, ja na istoj pumpi sipam gorivo, došao sam 95. u Zagreb. Dobro. Dakle, svaki dan me viđa. Da. On me uporno pita, šta ima u Sarajevu, vi ste to malo došli. Dakle, koliko mene vežu. Budem u Sarajevu, budem na Pelješcu, budem u Zagrebu. Ama živeš vamo? Zbog djece sam. I mene nekakav novinar počne glupostima. Ja da ga skinem, rekao, nisam vam rekao, ja sam ženio, rekao, tamo sam na Pelješcu, rekao, ja se bavim ribom, rekao. On kaj, ribom? Rekao, pa ja riba, ovo mare kultura, rekao, tuna ove, uzgajanje ribe. I on sve piše, ja hoću navrlo, on piše, znaš. Super. Piše, on piše. Muzika, sad sam vam rekao, ne bavim se, žuri na Pelješac, rekao, mora ribu nahraniti. Onda to izašlo po nekom portalima, nekim lijevim. Dobro. Uglavnom, koliko danas niko ne gleda ni šta piše, dakle, ako ti nešto izađe na jednom portalu, sve je copy paste, cijeli Balkan, onda su naslovi, eno ga uzgaja ribu, nekad se mnogo zvala, a je li istina da ste vi neku divljinu u Hrvatsku? Rekao, kakvu divljinu? A piše da uzgajate ribu. A rekao, često ti proštalo, pa piše na portalu. Rekao, slušaj, nemoj vjerovati internetu. Dakle, ne se site portali za verovanje. Pa ne, znaš šta je, dakle, to je ta digitalija, to je, dakle, bitno samo njemu klik, što gluplji naslov, koji nema veze s tekstom, njemu je to. Dakle, ljudima sigurno će faliti emisija koju ti radiš, ljudima, ako ti je, do Bog, ti si u godinama 17. godina, znaš, uvijek ujutro ustaneš, reci hvala ti. Šalim se. Dakle, postali su bez veze, mislim, koliko treba da ima informacija, dajem da bar pravi informacija, bar mjeru da je istina. Dakle, falit će ljudima ovakvi intervjui, falit će talk show, falit će i normalna vremenska prognoza, da ne kaže napada sad Crni alarm, napaće cijelu Makedoniju, nešto imati ujutro, izaći iz kuće, pazite gi decata. Vidi sunca vani. Dakle, tako doba živimo.
ама па исто мислам дека интернетот Pa jesti dobar ovaj čaj. Kako ќе se rekao, kako zove čaj? Good Nature. Да. O, Ќе се сложиш, мислам дека A интернет imaš Argetu kako uzdiga? нема. Пај. Нема. Интернетот е како сите други алатки, нели? Нели како вика со ножов можеш да изразбаш, не знам, дрво у некоја прекрасна скулптура и можеш да убиеш човек. Може, Зависи што ќе правиш со ножот. Svašta može. И со интернетов исто. Нели интернетот во денешно време, ако да речеме сакаш да читаш за психологија, филозофија, за Платон, Аристотел, па ти немаш боле време за живење од денешно време за едукација и за некое продуховување и просветлување лично. Pa nema. Ама што не го користиш за тоа? Никој не те брани. Pa pazi, u moje doba te je bilo, ali poanta je bila drugčija, dakle, ti imaš digitron, ali matematiku mora znat dvog sebe, a digitron da to lakša, daš. Kad se pojavila digitalija kod nas u muzici, dakle, to je bilo za ljude koji znaju, recimo, sve, da će to olakšat, mjesto analogije da lakše. Точно. Sad je došla generacija koja ne zna Не знае ни posadi ноти. sjeme, a igraju se s digitalijom. Da. Da. To nam jest ovako. Па добро, сега со AI може и било кој Pa да možeš направи. šta hoćeš, brate. Pa to ti kažem. Ми треба ваква и ваква песна со вокалот на Жера во Ево, стил на Боб Марли. Pa ne, to ti je to, to ti je to. Tako da, ovi rijetki primjerci još malo, evo, i odosmo i vi. У историја. Pa šta ćeš? А да те вратам на стилов. Дали пример пред години ти си рече, окей, ова ми се свиѓа, ова сум јас и ќе терам вака до крај на кариера. Мислам, имаше свесна одлука или спонтано некако тоа дојде? Zbog pjesama ili zbog čega? Не, на стилот физички зборам, ќе Pa носам nemam ja старки. stila, pazi. Mi smo ljudi, ja mislim da je starost sasvim normalan prirodan proces, dakle, da ako ti imaš sjedi, ne treba farbat, dakle, ja se ne farbam, dakle, jako mi je glupo biti frere kad se farba. I tako dalje. Starost je jedan proces prirodan, to je normalno. Dakle, ne možeš skakat sa 60, ko si skakao sa 18, dakle, uvijek godinama ljudi dobiju stomak, ne dobiju, neka su mršavi, neka su ovakvi, neka su onakvi. Dakle, ja tu gledam kao prirodan proces, pokušavam, dakle, biti normalan prema okolini svojoj, da prema svima budem fair, koliko mogu, da komu mogu pomoći, pomognem. Takvi smo vaspitani. A to da ganjam svoj stil, ja obučem ono u čemu se dobro osjećam, rekao. Znaš, poštijem ako nešto svečanije, dakle, obučem mi odijelo. Imam čak i par cipela, nešto, mislim, pari cipela, ne možeš se smijati imam. Mislim, kupio sam prve kad je Davorin Popović umro, nisam mogu na sahranu bez. Значи тоа за свадба и погрев. Pa ja to bi gore davno, rekao, orkestar za ovo i za ono. Šalim se. Mislim, imam, znaš, ja nisam konj da idem u tenama, recimo, šta ja znam, neko venčanje, ili... Види која си кај тоа, ја не знам, освен... Ali sam išao, izvini, išao sam u tenama na skijanje, uvijek idem. Na minus 20 starkama idem, ja najhodno od 70 neke Па godine. тоа, ти и Magic Johnson сте во светов, што толку имате направено за Converse. Знаеш, Pa dobro, на nešto ima od Балканов, toga, mi nemamo ništa. на Балканов како имидж, знаеш? Pa dobro, meni su znali ljudi, ustati na granici, digni nogu da imaš i starke, mislim, policajci, to ti je. Mislim, ako vežu starkom, vežu uz moj lijek. И никогаш не било врзано со спонзорство да ти дадат хонорар? Никогаш не било Pa тоа? nisu još nas dovoljno prepoznali, pa ima vremena možda prepoznaju. Mi mladi, kod me nisam bio 17 godina. Mislim, Talentirani polako. muzičari. Možda moje vrijeme tek sad dolazi, ja ne znam. Да. Šalim se. Од прилика, сега знам дека немаш бројка, ама од прилика, колку пара имаш купено во историја? Од прилика, дали се преку, не знам, 200? Eno, vidi, ono, Karlovac. Znači, su sve starke završile. Не. U muzeju Mimara. Аха, тоа е muzej за што? To ti je muzej u Zagrebu, dakle, to je Heineken gazda ovoga. Да, на Карловачкој Хайнекен, Mi така. smo radili turneju, ja kaže, ja sam učio fakultet 88. godine, marketinški dizajn od dvije boje koje su ubile za Coca-Cola ima bijela slova, crvena podloga. Така. Karlovački imate isto, ja imam starke, to stavimo to, Karlovački imate top. Ja sam od judo i komersu čak da stavimo jabuku, crvena jabuka. Наместо звездата. Ne, uvijek s ove strane gdje nije zvijezda, znaš. Imaš verziju gdje samo piše crvena jabuka, sam ja sam štampovao, ali ne smijem da me ne uhapse. To sam podijelio par pari. Dakle, nisam imali interesan ni za to, znaš, mada kod nas ti ide sve preko veze. Da. Dakle, ti možeš biti Messi, ali ako nije tvoja roca dobra s ovim iz komersa ili nekoje firme,
daj poguranog malog bez noge, pustog Mesija, sad će njemu komers. I tako dalje. Dakle, nije stvar. Dakle, ja kupim godišnje Godišnje. od 78. Dakle, sad sam manje imao, ali recimo sigurno 20 do 30 pari puta 40 godina, računaj Znači, sam neko pola si podijelio, 800 da sam pola bacio. Minimum 800-900. Više je toga bilo. Bilo je do trenutka se ukući preko 500 komada. Bravo. U garaži, po ormarima. Onda došla žena i djeca, onda sam morao da se premestim u garažu s tim svojim tenama, pa to i dalje stoji. U Sarajevu su ostale ove bez petli, što smo se na njih osvetljavali. Sveki što stana. Starki puno ima korist. Čekaj, тоа само да правим за дезените, знаеш, после известно време, дали си, ми се свиѓаат овие 3-4 бои, да речеме, и тие само си ги носам, или експериментираш? Имам ја се бои, И кога ќе патуваш, да речеме, Виена, не знам каде, Франкфурт? Ja puno putujem, dakle, ja sam čak imao modela kakvi ovdje ovi ljudi koji se bave komersom, nisu vidjeli u životu, ja ovdje namjerno sastanak. Takvi, gdje ste ovo našli, rekao, u Australiji, rekao. I tako dalje. Imamo ove sve boje koje nama daju uvijek 3-4 boje na Balkanu da biramo, ali vani imaš ti prodavnica gdje imaš od 5 nijansi žute pa biraš, ljubičaste, crne, volim ja probrat, dakle ono što mi sviđa, imam sve boje, stvarno, neko je nema. I сега... Imam sad jednu ediciju takvu kod ta tvoja košlja, taj Baby Blue. Aha. Dakle, lepa boja fina. Тоа ти е најнов пар или не? Pa to sam nedavno kupio, takve 3-4 nijanse plave. A 3-4 odjednaš kupi? Pa ne imaš, Baby Blue imaš ono malo kao Navy i još jedna. Bravo, viš ko što imaš crvena, Rubin, Cinober, tako da viš koji išao u školu nekad, kad se pamtilo sve što naučiš. Koji bil по дизајнот. Pa nema, to je. Денес, после толку многу години, да речеме, кога немаш толку многу концерти, пример, или обврски, нема толку снимања албуми како што порано имало и слично. Како изгледа досаден ден на жера? Немаш никакви обврски, да речем. Ne može biti dosadan dan meni. Точно, dobro. Ja kad nisam... Значи немаш обврска цел ден. Шо ќе правиш? Ja imam blizance. Да. Dakle, Имате 17 години. Kad nisam s jabukom, onda sam od ujutro, dakle, škola, plivanje, druge aktivnosti, ručak, pijaca i tako sve do petka, u petak opet na put, opet i tako se ukruge zadnjih 17 godina. Види, уште малку ќе положат на 18, нели кола се... Pa evo, traže već, ali izgleda biti novi zakon, nećemo same voziti, nego mora ići neko stariji uz njih, a to ću biti ja. Čekaj, каков е тој закон? Prije sam došao za Makedoniju, slušao sam novi prijedlog zakona, nije to usvojeno još u Europi. Kako su bili, bio je malo strožiji zakon, pa su se bunili, pa su dali da se voze auta preko 100 konja, bez pratnje i tako dalje, pa ima ponude sa mladih svugdje, ne samo u Hrvatskoj i Bosni. Cijela Evropska unija, ili? Da, cijela Evropska unija. Dobro. I kako sad čuo, novi prijedlog zakona je mogu polagati od 17, ali se mora voziti neko s njima tu cijelu godinu, a i godinu dok budu napuni 19. Idealno. I opet će ograničiti auto koliko je jako, dakle, nije Fićo bio loš kad smo mi polagali, vjeruj mi. Šta ti je? Tako da meni puno ljudi gine, znaš, tako, potom mladi, tako da to nije loše. Zviznata je ta rabota. I pomakli su, pošto fali i kamionđija, sad možeš s 18 polagati da voziš kamion. Не, тебе ти одговара како од позиција на татко ти одговара законов. To je idealna pozicija. Samo što imam blizance, moram naći još nekog druga da ide s njima ili da majka ide s njima. Pa така ќе се делите. Tako. А со дечко кога ќе бидат, не е тоа доволно? Pa ja ću to da razgledam. Сепак татко си е татко. Pa tatko je tatko. Имаш ли концерт или настап? Не мора да е концерт, нека биде и во клуб. Некој кој што онака баш ти е во срце и сам кога ќе си затвориш очи и убавина ти доаѓа на душата кога ќе се сетиш на баш тој настап. Има ли некој таков момент, знаеш, после толку години, еве нека не е еден, нека си и два-три. Pa imate šok ove godine, dakle to je taj Pariz, ja sam u Pariz par puta svirao, dobro nismo u Olimpiji. Dakle, od početka do kraja ta atmosfera, to je isto bilo u Londonu i bilo je ove godine Križanke u Ljubljani, dakle. To je nešto što ja odavno nisam vidio, dakle, to koda je 88. godina, takva reakcija na neke pjesme što ja zovu nas ulice, Tugo nesreću od Ilije. Dakle,
nešto se čudno događa, znaš šta je. И сега, знаеш, пробај да објасниш од позиција твоја. Значи, еве, ние сега да се замислиме во твоја кожа сме. Што се тие параметри или работи што се случуваат пред тебе, што ја прават оваа разлика да ги одвоиш тие концерти? Едно, ке пеат сите во еден глас, ама тоа ти се случувало и многу пати претходно, не е тоа ново. Pazi, ne mogu ja tako podijeliti, znaš, gradove ili po atmosferi. Nama je uglavnom atmosfera ista, pjevu, Да, сите пеат во еден глас. Gevgeli ili negdje, dakle, nije to pjevanje, ajmo nogo, znaš, kad izađe, ajmo ruke, ajmo noge. Mi spontano gradimo tu atmosferu. Dakle, publika je od toga kakav će koncert biti, dakle, od tvoje da daš sve od sebe, da budeš na top zadatku, dakle, ali on isto učestvuje, ako su oni taj dan raspoloženi, Dobro. to ti razmijeni se ta emocija i onda je to su ti koncerti za pamćenje, znaš, ti imaš koncerta gdje si ti top, ali ako je publika taj dan nešto, ja znam, nekad je nešto atmosfera, ali ja se uglavnom trudim da bi razmijenio emocije, nama je srećom uvijek dobro, pjevamo svi, zezamo se, dakle, što mi kažemo, ispunjeno je to zbog čega i postoji pjesma, dakle, našli smo za tu da запјавано да буде лепо, да буде добро, тако да... Ама нели е фасцинатно дека тоа е невидлива работа. Сакам да речем, Па ти тоа не го гледаш. Па пази, ти не можеш ти, ја говорим неким мојим колегама, како ти можеш имат списак, nije svaki grad isti. Razumiješ? Mentalitet. Точно. U Mostaru je drugčije nego ovome Така u е. Mariboru. Така е. Dakle, ja lagano s njima, isto kad ideš prvi put s video djevojku, hoćemo na dejt, hoćemo, ajmo. Dakle, moraš otvaranje jedno španjolsko, ti njoj, ona tebi, dok ne dođe do Poljupca. Kad dođe do Poljupca, to je vrhunac koncerta, to ti je to. Така. Nekad do Poljupca dođe poslije prve pjesme, a nekad tek na kraju, a bitno da dođe do Poljupca. А видиш, исто е интересно дека таа невидлива енергија, ајде да ја кажеме, никогаш не досадува на луѓе. Знаеш, нема човек што рекол, мене, ја 30 години го сеќав тоа, доста ми е. Нема. Сите луѓе викаат, ја од тоа никад нема да ми се Ne здосади. znam šta ti je Vlatko rekao, ja mislim da i on ti isto priča ako i ja mislim. Jer ja vidim na Bijen koliko on uživa dan danas, kad nastupa, tako da, mene je to super. Fasцинантно. Кога ќе сведеш онака сума сумарум на кариера, на живот, и треба да кажеш на некој помлад или да дадеш совет искрено, пријателски, што е уствари успех? Ти што мислиш дека е успех? Што е? Знаеш, полни сали од една страна. Uspjeh je da ne veruješ u svoju sliku s ekrana, s telefona, naslovne stranice, nego budeš čovjek normalan koji svi ostali. Тоа е Jer šta успех. se događa? Ljudi imaju 100 klikova, 100.000, onda već misle da ja sam popularan. I onda se tako ponašaju. Dakle, idi sam, raspi čaj, kupi novne san, nemoj slat menadžera, kupi krompir na pijaci, stani pričaj s čovjekom, popi kafu, normalno, pozdrav se s ljudima. Dakle, a ljudi kad počnu vjerovati u te svoje slike, razumiješ me? Ekran, telefon, klikovi, malo izgube kompas, to je bregoš, to se zove isto u fudbalu ili kad uđe voda u uši, znaš, pobjeda s 10 utakmica i onda 11, šta će meni, recimo, daj neku lijevu prestaciju, a ovo je Brazil. I Brazil će izgubiti od njih, vjeruj mi, kad ti je voda u ušima. To ti je u svakom poslu, ako poletiš, Boga mi, avionu, slobit ću ti krila. А кој го Тако рекол ти тоа? Сараево било. Брега го рекол тоа, рече? To je nama rekao, kad smo ga pitali šta mi da radimo, 85. godine. Kakve pjesme pjevamo, kaj ovakve pjevajte. Rekao je samo da puno sviram, mi smo 3 godine stvarno puno svirali, 3 godine, 4. Aha. To je po 300 koncerata godišnje, tako da smo ga poslušali. Да, знаеш, клише прашање, ама е интересно да се чуе одговор, да можеш да му кажеш на детето жера да се вратиш магично и има шанса да му речеш нешто. Што би му рекол? Kome, Goran? Не, на младиот жера, на дете жера. Има 10 години Isto жера. rekao ovo, nemoj povrat svoju sliku s ekrana, zoveš. Така, тоа е советот. To je jedna bolest, dakle, nekad je bio samo TV ekran, danas ljudi malo i smartfone za njih ekran, znaš, ti vidiš koliko ljudi gubi vrijeme, dakle, ako odemo, recimo, u Čardak gdje idemo, dakle, mi danas jedemo, dakle, ne mogu, puzdam se pljeskac ohlade dok ja vršim prenos cijeloj planeti Zemlja šta mi jedemo, dakle, mogu uskata dalje jedeš.
Dakle, odi ljude Maldive i drži telefon 10 dana dok svima podijeli gdje je. Dakle, pa gdje si bio? Pa na Maldivima, vidim, ovako postala ti ruka. Ne žive svoj život zbog sebe, nego zbog klikova. Ја знаеш серијата Black Mirror? Black Mirror, ne znam. Не, и збори за дистопија, уствари е. И многу ми е тоа интересно името на серијата е Black Mirror, зашто ова е уствари Black Mirror. Da, to ti je to. Dobar si. Знаеш, ајде при крај сме да треба да избереш една песна што марсовци да дојдат и да сакаат да знаат за Жера и да имат една песна да ја чујат, која би била таа песна? Една што тебе, да, од Јабука. Една, мора да е една, таа. Значи имаш, лупам, не знам, Beatles и Hey Jude, пример, лупам. И сега Жера една треба да е. Туго несреќу. Туго несреќу, добро, одлично, врвна песна. Ја пак ќе кажам, мене знаем, највише ми го прави тоа кејфот, зашто не почиња оној моментот на она долази, скршено е. На пола ритам. Ајто видиш, ето, скршено. Убавина. Нема правила, реко сад, математика е само на факултету. Што би им порачал на фановите кои што ете верувам нивен цел живот, бидејќи има некои што не биле ни родени кога почнувала Јабука, а еве ги сега ќе дојдат на 29 и што би им кажал на сите македонски фанови? Па ја позивам све, dakle, да нам се придруже, да буде една лијепа, убава ноќ, како увек буде у Македонiji, dakle, пуна топлине и љубави, uvijek ćemo dati sve od sebe da bude za pamćenje. Ekipa koja radi koncert je super, dakle, tako da će nam biti svima lijepo. Искуството ќе биде добро. 29 ноември, арена Борис Трајковски, Црвена јабука слави 40 години со вас. Први 40. Значи ти кажав, а тоа е тај шај, ти кажав дека ќе ти дадам. А ти пито njih за пошто имаш 60 година ово за ти знаеш за чим рече дека ти се допаѓа, веднаш тука средивме. Још кај има Аргету за мене тоа исто било. Нема Аргета, ама има нешто исто добро. Ова ти е спомен од твоето гостување. Па види, браво бе. Супер. Еве спомен од твоето гостување. Сега можеш да имам ја за тебе тоа. Кога ќе го ставам тука. Nisam imao od Јабуке, evo od Plavog orkestra ovaj. Čekaj ova da u izvadam da ne ni pravi problem. Mogu u Sarajevo ovaj. Slušaj. Mogu ovo u Sarajevo ponijeti. Možeš samo ovo da ti kažem nešto. S ovim antenama, vidimo što je dobro. Тоа ќе се најде. Ова сега го ставам тука, кај што ги чуваме. Ова оди тука заедно со сите други. Еве ти овде ќе биде. Ја кога дојдеш во ја ти донесем, па ти накнадно стави плочу. Плоча? Важи. А ова од Владко што ја донесе плочава, таман ние у Загребу, тоа ќе ходи у Загребу. Ние за крај ќе ги подсетиме луѓето на моментот кога Владко беше тука и ни ја остави оваа плоча, а ова беше Жера. Гледајте ги. И биче плоча онутра. Ето така, следен пат Жера носи плоча. Јело мој телефон. Фала што не гледавте.